Neste tempo de muitas incertezas a nível mundial, é absolutamente essencial termos uma União Europeia mais forte e mais unida em torno dos seus valores da democracia, das suas 4 liberdades e do comércio livre a nível mundial. Et nous devons mener un dialogue ferme avec la nouvelle administration américaine qui a aussi à faire la démonstration qu'elle veut régler les problèmes que nous connaissons ensemble. J'ai évoqué la crise du Moyen-Orient, la question de l'Ukraine, les problèmes liés au terrorisme, la mise en œuvre de l'accord sur le climat et les questions commerciales. Nous sommes un continent qui a toujours été ouvert, tout en fixant des règles, qui veut toujours avoir des relations avec les autres fondées sur des principes et des grandes négociations. Nous sommes un continent qui s'est créé non pas contre les autres, mais pour nous-mêmes et pour le monde. Pour nous-mêmes, pour assurer notre propre bien commun, et pour le monde, pour porter des valeurs d'échange, de liberté, de démocratie et de paix. Που θα πρέπει να ξεκινάει από όλους εμάς που βρεθήκαμε σήμερα σε αυτό το τραπέζι για δεύτερη φορά και θα ξαναβρεθούμε σε λίγους μήνες στη Μαδρίτη. Και αυτό σημαίνει, και είναι σημαντικό, ότι στηρίζουμε τις προσπάθειες των χωρών του Νότου για να διαχειριστούν με αποτελεσματικότητα και στα πλαίσια των ευρωπαϊκών αξιών τις μεταναστευτικές ροές και την προσφυγική κρίση. Στηρίζουμε τις προσπάθειες του Νίκου Αναστασιάδη για δίκαιη και βιώσιμη λύση του κυπριακού προβλήματος. Στηρίζουμε τις προσπάθειες όλων των κρατών και κυβερνήσεων προκειμένου να επαναφέρουν την κοινωνική συνοχή, την ανάπτυξη, την ενίσχυση της απασχόλησης στον Ευρωπαϊκό Νότο που τα τελευταία χρόνια... Il 25 marzo come un momento non di celebrazione ma di sintesi di quello che l'Europa ha rappresentato in questi 60 anni e di quello che rappresenta nel mondo di oggi. Vedete, quando si parla dell'Europa e dell'Unione Europea come il luogo della pace, del superamento delle dittature, della libertà, della società aperta, dei diritti, della protezione sociale, forse si parla di cose che qualche tempo fa avremmo potuto considerare banali o scontate. Non lo sono. Viviamo in tempi difficili nei quali riaffermare i risultati e i valori dell'Unione Europea ha una straordinaria importanza di attualità.